yitwa isango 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 sibibi yamara ubyikomejemo bikubera umururazi ngo urikukunze rikuguma mu nda y'iwanjoya ubwira yego icyanyoya numishe kuko nandacaco nagushije ibuka udahengesha ko naripfumereye agaco ntinya kuko nime nawe ukanyereka inyishu nayirunguruka nkayibonera muri katoza kandi turi muri kubu basi imisango ndarimenye igitwa isango isango uwo musi urizina mbe uzoshika ryari ko mbona ibigize ikirangamusi yabimisa amasaha y'iminota cyane amasegonde bitera izidashika isango iyo sango isango isango yushise alakala kurikiye bukeye nakita gahengwe iyo bwije nitwuriho atariho ni kuko iyo ngize ngo nita umusaya ndota mbona izuba risiganwa n'ukwezi umwaka nkawubonamo iyigiti ndwi nkayoberwa ibyo ari byo kumera abaye nka yankwale irishe ku musozi agatima kari mu mwonga ijya mu wambwiye ngo nzoba asa n'uwutekera amazi mu rukangaga yube iyobora isango uwo musi urizina mbe uzoshika ryari ko mbona ibigize ikirangamusi yabimisa amasaha y'iminota cyane n'amasegonde bitera izidashika isango ubaho byakabere bikera njyewe nasubira inyuma ndagufashe kandi sindakura icyo umutima ushaka kiri wowe isango niri sibeho utanyishuye iyo isango uwo musi urizina mbe uzoshika agakuba kuri hariya kwa Siyoni ushobora kuba uri mu kazi hama warangiza ubuzima bwawe ukavuga ati reka mbitane agasede ku mugoroba nicare hamwe n'umuryango uciyikurira uwitwa Isha Batazira Movies ego dukorere ko ibintu bimeze ukeneye filme impimba isede ushobora kuyironka aho uherereye hose mu gisagara ca Bujumbura na ruguru mbere ko Paul Kagame kuziduma bizoba ari ibintu bikomeye cyane reka rero tubandanye n'umugwi ego daso traditionnel ka sakire do muri daso traditionnel fakiri umugwi imiringa club imiringa Musanze nyanginyagiwe yewe mutagondwa ayitigi kukwe yewe mutagondwa Burundi bwamye bwubashwe abarundi bamye buba banakera bamye bakora basaba uburongozi yewe mutagondwa ube bwiza mutagondwa umutware w'intwari yewe mutagondwa imbere mu rugendo yewe mutagondwa niwemesha urugamba rukambye imirukiro kandi n'imahungiro n'umwugariro n'intare mw'itama imfizi y'ubukombe yewe mutagondwa bakubwiye intwari ibereye yewe mutagondwa ubuzima bw'igihugu yewe mutagondwa akaranga gacu
kakaturanga imirimo yose hose igatumbera abavyeyi bakavyara bagaheka zigahazwa yewe mutagondwa ivyo vyiza mutagondwa mutagondwa ikurira ryo Colombe bene yamaze gushika hano uko amaradiyo agendera ashika n'ibyo turabashikiriza ya ndabaramuze mwese nitwa Sikanel Kaye nitwa Judy Kaye Hibare abahora bumviza buri mutwe na gatatu n'ibice bibiri ibiganiro bitatu bibiri by'umuziki na kimwe c'amareresi cyitwa Buja Arts ndabashimiye cyane ndashimiye cyane impano videos hamwe na impano films cyangwa gift films kubona bashoboye gutwereka ikintu nk'iki ikintu twaba twarize cyane kubona ahubwo turabona ko amakuru n'abariko barakora amafilmu bariko baravayo polepole siko ibihererega n'ibi ya mbere mu bize lancement officiel n'izindi zizokama turi nyuma yanyu bigaho. Kwa hiyo mtakapomwakilisha hapa, mtakapomkaribisha hapa tafadhali na wasi msaidie kupigia makofi ikiwezekana na vigelegele. Basi kiongozi mkubwa wa timu nzima Gift Film Society. Karibu sana kiongozi wetu. Karibu. Makofi sana kwa ule kijana. Makofi sana tafadhali. Makofi sana tafadhali. Jamani, hapa ni anapenda aseme kwa mbele kwa sababu mwamini yote. Jamani, msiasikie makofi yote, yaani ni makofi. Makofi sana sasa. Makofi sana tafadhali. Na. Karibu sana. My daily bread, you are, Lord, you are that quiet voice. You are, Lord, you are my only soul. Baya kubahwa murongoye isoko mu ya Kamenge baya kubahwa murongoye system mu Burundi bashina naye bapasoni gwaruka koranye ngaha umwe wese mucyubahiro ciwe tugira amahoro nitugira amahoro n'iterambere ry'amareresi mu Burundi. Ubwa mbere ntabwo yishimira Imana iyo yashoboye kutuzigama mu bihe byose tumaze gushitsa kuri iyi saha tukaba twese turi hano turi bazima, haba mu bakinnyi dukinana, haba mu baje kudushigikira, twese tukaba dukomeye. Reka ndabikinge dukomere Imana yacu amashyi. Ego umugwi The Gift Film Society nashaka mu ncamake ndababwire aho wavuye, kubera nta kintu kibaho kidafite intango. Umugwi The Gift Film Society washinzwe itariki 8 z'ukwa kabiri 2005. Igihe watangura witwa izina ofisu witwa Advice Game, ariko gushika mu mwaka wa 2008 uwo mugwi kubicyo gihe umugwi utangura watanguye ufise abantu bashaka 5, ariko gushika mu mwaka wa 2008 uyo mugwi ijenenda kusinya ngoye nenda kusinya mu ijenenda kuva mu 2005 gushika mu 2010.
kuvuga abo twatumye bose bari baracitse intege. Murazi yuko iby'amareresi icyo gihe byari bigoye cyane, nko ku bari ngaha basanzwe babikina barabizi ko bitoroshe. Inyuma yaho sinacitse intege, narakomeje ndabandanya. Niho naje guhura na nyakubahwa visi perezida Niyonzima Alice Paulin, turakomezanya duca dushinga uwundi mugwi. Uwo mugwi tumaze kuwushinga duca tuwita RGF, ni ukuvuga Revive the Gift Feelings. Icyo gihe niko witwa. N'inyuma yaho byarakomeye cyane kuko twaciye dukora filime yitwa Ubuzima Burahinduka. Tumaze gukora filime yitwa Ubuzima Burahinduka, ntitwacitse intege kuko twakomeje kwakira abakinnyi batandukanye bifuza gukora natwe. Ego gushika turakora iyindi sinema twise Icyifuzo Kiyobya, aho benshi bamenye ku izina rya Vakansiye mu benshi Yarara, amazina menshi barayampaye. Ari nayo sinema yatumye tumenyekana nk'abakinnyi b'isinema mu gihugu cyacu no hanze y'igihugu. Inyuma yaho ntitwacitse intege kuko twarakomeje, Imana iratujya imbere gushikaho Imana yavuze iti nzoshitsa amasezerano yanyu. Mu 2000 novuga ko ni hafi y'uyu mwaka turimo, niho twagerageza guhura n'abandi bakinnyi benshi batandukanye, twongera dushinga uwundi mugwi. Urumva yari etape par etape. Tumaze gushinga uwo mugwi turi hamwe twese, duca dukora filime yitwa Intimba. Iyo nayo akaba ari uko mubona ngaho imbere yanyu, igizwe n'amasezo 3. Urumva ko ikomeye cyane. Tumaze rero gukina iyi sinema turi kumwe n'uwo mugwi mushasha twashinze, niho twasha tuvuga duti umugwi wacu ntiwogumaho utari imbere y'amategeko. Duca dukora ibishoboka byose, umugwi turawandikisha muri leta kugira ngo dukorere ku mugaragaro, hama gushika ubu umugwi uremewe imbere y'amategeko. Iteka kuri uyu munsi turaryohewe ibintu bidasanzwe, nanjye nkaba nitwa Claudine. Amena. Nese twashimira Imana mware abasanzwe dukupira. Ndishimye cyane ko namwaje kudushyigikira. Yesu ashimwe. Amen. Kandi tukazi kwishika manene abantu kinyi kandi abyishimira ko Imana yarampaye ingabirano. Hama murakoze mwatashimye kwa mwitabye kamo mwaje gutera ni hagati na mwateye. Murakoze cyane. Amen. Assalamu alaikum. Yesu ashimwe. Amina. Nase nitwaliyo tunalisipora walita mama heshima. Karibu mugende mkuza masante kaya. Yesu ashimwe. Amina. Nase nitwakira munda yevine. Nalina mande kuliku kikinde rumo yumubyo makuza. Ashimwe. Nanje nitwa Nizigiyimana Kome. Amahirwe kuba mwaje kuduteka tugire Kristo.
abari naje nitwa Habyarimana Dieudonné abantu n'umukinnyi wa filime murakoze. Yesu ashimwe cyane. Jewe kubanyita ule kwa stani akazina kandi murakoze cyane kuva mwaje kuduterekeza. Imana ibane nawe. Yesu ashimwe. Yatari abo bose mubakomera amashyi kwana. Turagoma. Yesu ashimwe. Jera nk'abana yitwa Sire Marshal bakaba banazira Mabuye. Abamenyere mu Kamenge njejwe kwambika abantu. Mahoro y'Imana babe namwe. Niwe amesha kile kiganiro cha zinazopendwa. Baby, penda kwa DJ Fanny na Mona amenena. Gari ye zasio. Karibu sana. Watu wa Kamenge mjambo. Nawapenda sana. Nitwa Fanny Meshibana za DJ Fanny. Nkaba mara kubonesha kure y'igihugu ayo FDB
abashikiriza ikiganiro cyitwa zinazopendwa, nyimbo zinazopendwa. Abashigikiye umugwi izo federale ibikorwa byabo ukuri namaramaye kubona bariko baragurisha CD bakavuga ngo ibihumbi 2,000 hagira umuntu avuga bakavuga 5,000 hagira umuntu avuga 2,000 vrema turaja muri studio tugasaba ngo nikuduhe indirimbo z'inyarwanda ngo nikuduhe amafilime y'inyarwanda nikuduhe amakarashi kandi tukaduha amaramenshi tutoteza imbere ibintu by'iwacu ukuri nabasabye nimba hariho abantu bari ngaha boba basikugurishe vrema nibo bafate mu mugongo ni nabanyene nibo biwacu tubakunde dukunde iby'iwacu niho n'abandi tuzomenyekana mu makungu ariko turati iby'iwacu bashaka gusanga urose nk'umushitsi ukaranga kubereka filime ya Kenya abarundi biwacu ugasanga umwakiriye ku filime y'ikinyarwanda cyangwa y'Itanzania kandi natwe abarundi dushoboye n'ukuri ni mukomere amashi uyu mugwi mukomere amashi cyane nkuko ngonesha kure y'igihugu RTNB ibuca isangura gushikiriza ibiganiro byayo ku masaha 28 ku 28 tukaba twiteze gutangura ikiganiro cyo gufasha cyo gutera intege abakinyi b'amareresi mu Burundi nkuko dufasha abaririmbyi mu bikorwa byabo tukaba twiyemeje no guteza imbere abakinyi b'amareresi icyo kiganiro kizitwa Burundi ari movie kigomba gitangure n'abanemereye uyu mugwi yuko aribo bazogitanguza icetse nya kiganiro urakoze makofi sana tafadhali jamani makofi tena Kimikisha ikubaisuka uvembe sipendi Nzakukunda basi pachakati pepe Nzakufata namata y'abashitsi baby Uri number one baby uri number one Uri number one baby uri number one Naremeye kwishira n'ukwitara mu mutima wawe Nyereka ibyitsa bibogaboga mu mutima wanje Wangundiye ndagukunda uranyiha ndakwiha Iyo uri kure yanje umutima urakunyishuta Inkokora ziracika nkabura uko ngera kubw'urukundo Nzokukunda basi bamaramara baby Nzokukunda basi pachakati baby Remember this, since you love. Listen for this. Magic mix, call it the magic. Ukunda bishitse niyo mission fise na mucho. Urikira inzira z'urukundo dufise. So smart. Umutima ugukunda ushikamira aho wawizigije simurenganya ngo mpishe ibyo umutima uvuga numva igihe cyose nifuza kukwemeza niba nkikuje ntutinye gushika ushaka biri hayituza haramba mbona umengo nubyizera numishe kuko biri top uko ngukunda birandenga biri kuha birengeye uko ubyibaza ugukunda bishitse niyo mission fise n'umuco murikira inzira z'urukundo dufise
cyo kubishira habona je ndi prête yaba Facebook canke Instagram urukundo rundutira byose rushikana ayitwa kukwiya wese ndiyemeje ndiyubatse kuri wewe umbera umushinge ntamana nje nubake ndi top ndakwizeje ko biri top uko ngukunda birandenga biri kuba birengeye ukuvyibaza ndabishitse niyo mission mfise umuco ikizira z'urukundo dufise so smart so sexy baby. I'm from Saloon, hoping I gotta find that baby scared. When the top one in, think about gone days of shame. I'm from Saloon, come overseas and peaceful house. Like love, suckers, never been there for jokes or fun. Nilianza mziki kwenye gita cha mgeleni, sikizo hakuna sido la biti za kimarekani. Sabu ilikuwa totoni kaonekana kama utani. Leo niko kubwani na sabu mamilioni. Vingorongoro vimenijaa mfukoni, japo umasikini najikaza kisabuni. Niko na hela na zila kama sina natafuta wala siwezi kulala sabu kila siku kula sindi kujaza jalala. Kupeperusha bendera kwangu njoo my dream. Siwezi kwenda mpela kwa speedi za ndum. Sigandi kama sanamu nikiamua ku-act nacheza kama filamu. Mina play game na wapo high machizi wote wakini home. Wambie niko vitani ninapiga mabomu. Cause hey I'm a soldier. I'm from Saloon, hoping I gotta find that baby scared. When the top one in, think about gone days of shame. I'm from Saloon, come overseas and peaceful house. Like love, suckers, never been there for jokes or fun. Kwenye mtego wa ngombe mtegaji kaloa mbuzi. Umbwa kumwima pembe Mungu hajafanya ubaguzi. Wananilisha wembe ili nisiteme news. Tatizo lao wazembe kazi kufanya upuuzi. Hile unaongea wazi, natafutisha vitumbua na maandazi. Hipi tofauti ya MCs na fans nambie, mbona wote ni kama mapaparazi. Nyimbo walizoziandika wanazita freestyle na shango na tetereka. Ukisikia yangu mistari take care, zingatia sikia nayokwambia. Kwa hip hop niko juu sana 100%. Nilianza mziki kabla sosokea jafa. Lolo hajatoa album na rali bado anachapa. Paka sasa mini rapper na nia yangu ni kusheni zaidi ya hapa. I'm from Saloon, hoping I gotta find that baby scared. When the top one in, think about gone days of shame. I'm from Saloon, come overseas and peaceful house. Like love, suckers, never been there for jokes or fun. My joy, my desire, you mine, my desire, you my joy, my desire, you mine, master ujya gukura nawe wacurinda ukuro yanje pe gukura nawe it's a chance navuga ko yanguyeko kuko wacurinda ishuye ibibazo byanje byari binye kuja imbere n'inyuma waje umumarayika w'urukundo ubona mu byiyumviro bigukuganira n'amarira yose meninjora nikorere kukupa kagari aina ya Ferrari. Hebu twende kwa mamao kina mao, kwa mamao twende kina mao. Show me the line never seen, you make me the mine never been. You're my joy, my desire, my desire, my joy, my desire, my desire. You're my joy, my desire, my desire, my joy, my desire, my desire. Ng'inkuru mbarirano burya nikunze kuba ariyo 50% iyo wiboneye amasomo yandi uwo mwebe yawumva icyo cyiza
tugasenyange tururitichurikira nyambitikira kanenge atambuka tishima hengamira ibubafi burya n'urupfu yanjeho nk'amarayika w'urukundo avana mu byiyumviro bibukwiganyira n'amarira yose mimi njorari nikorere kukupa kagari aina ya Ferrari hebu twende kwa mamao kina mao kwa mamao twende kina mao show me the line never see make me the mind never be you're my joy my desire my desire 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 mimi njorali nikoredi kukupa kagari aina ya Ferrari hebu twende kwa mamao kina mao kwa mamao twende kina mao you show me the line never see you make me the man never be you're my joy my desire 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 master lady TGNC master music radio Kela Kala Kigantu Master music.